Seusai setetes hujan jatuh di pelupuk pelataran rumah tua, ada embun yang menutupi kesedihan di kaca-kaca jendela. Akulah wangi debu yang diusap hujan dengan mesra, merenggut keabadian warna dari sang penderita glukoma. Dekapan dingin hujan melilit rindu sampai ke kerongkongan. Aroma akar tua setelah hujan menjadi candu, seperti halnya kamu. Sekali lagi, aku ingin merayakan pesta setelah kehilanganmu. Dengan lilin kecil yang termakan api, atau jantung yang terkikis sebab asap rokok. Biarlah hangat berharap, seusai embun yang jatuh dari air mata yang telah sembab. Di malam itu, aku mengantarkan kesedihan ke ujung jalan, melewati kabut dan ilalang di jalan setapak yang biasa kita lewati, dengan tanah becek karena air mata yang tak sengaja jatuh di bulan November. Aku tahu, setelah ini, mungkin tangan ini akan kehilangan peka, merasa debar-debar palsu di dada yang tidak ada artinya. Lekas telah tiada, meninggalkan satu-satunya yang pernah coba aku miliki seutuhnya. Seandainya sudut-sudut rumah tua itu melupakan kita, jangan lupa kesetiaan lusuh jaring laba-laba dan debu-debu kosmik di pelataran bandela yang tersapu hujan di bulan November yang tidak pernah menjadi kita.